Cwmni fi ar y Cwmni Bach heddi, mae rhywun dwi wedi nabod ers sawl degawd ac yn rhywun dwi'n mwynhau bod yn ei chwmni hi bob tro. Sheridan Angharad James yw ei henw hi. Bellach, mae hi'n Ganon Bugeiliol ar y plwy a phererinion yn Nhŷ Ddewi ers cwta flwyddyn bron a bod. Gewn ni glywed chydig bach am ei hanes hi a'r llwybr arweiniodd hi draw i'r pen arbennig hwnnw o Gymru. Croeso i'r Cwmni Bach. Wel, yn gwmni fi heddi mae Angharad James, neu Sheridan Angharad James. Gad i ni ddechrau fanna i ddechrau. Dy enw di, Sheridan Angharad James. Wel, just enw yw e, ond ges i ngeni Manceinion ac yn syth be wnaethon ni fyw yn Chelmsford, mewn pentre bach ar bwys Chelmsford. A o'n i fyna am 7 mlynedd, a wedyn ddethon ni nôl i Gymru, oedd yn rhieni yn dod o Gymru. Ac es i'r ysgol, a oedd acen, fel oedd y plant yn gweud Cwmni, a o'n rhedeg tu ôl i fi'n gweud Cwmni, o'n i'n mynd ysgol Gymraeg, a enw fi oedd Sheridan. So o'n i'n swnio fel rhyw fath o princess Cwmni, a pawb yn cymryd y mici. A o'n i'n 7 mlynedd ddod, ddim yn gallu siarad bron gair o Gymraeg, ond mewn ysgol Cymraeg. So oedd pawb yn chwerthin ar ymhen. So nes i benderfynu, os fi'n defnyddio Angharad yn lle Sheridan, byddai'n ffito mewn yn well. So o 7 mlynedd ddod ymlaen, oedd pawb oedd yn siarad Cymraeg yn galw fi'n Angharad, a pawb oedd ddim yn siarad Cymraeg yn galw fi'n Sheridan. A dyna fel mae wedi bod erioed. Pryn yw'r bobl sy'n galw ti'n Sheridan Angharad, dwi'n feddwl, y ddau? Oedd un person, Lynn Lewis Davies yn galw fi'n Sheridan Angharad, a Jane Aron. Ond nhw'n licio dod ar ddau beth at ei gilydd. Ond mae'n eitha mouthful yn dweud i weid Sheridan Angharad bob tro. Mae'n hyfryd, dwi'n meddwl. Yn gyfuniad ac yn adlewyrchu ti fel person, dwi'n meddwl. Diolch. Wel, diolch i ti am ddod mewn heddi, a ni wedi dechrau gyda dy enw di fanna. Ond dwi hefyd yn gofyn i bobl i ddod â llun mewn o'i hunan. Ac wyt ti wedi dod â llun, mae fan hyn o'n blaen ni. Gwed rhywbeth ynglyn â'r llun yma? Wel, fi'n credu bod fi tua 4-5 mlwydd ddod yn y llun. Fi'n credu mae llun proffesiynol yw e. Mae'n edrych fel bod wedi cael ei wneud mewn studio. Fi'n lyco fe achos mae'n wallt i'n daclus iawn achos oedd e jyst wedi cael ei dorri yn fidl sassoon yn Llundain. A fi'n lyco'r ffaith bod y ffotograffydd wedi gweud, point your finger neu rhywbeth. So fi'n edrych fel bod fi'n barod i bregethu'r gair o fyna, o 4 mlwydd ddod. Neu bod yn brif weinidog neu rhywbeth? Wel, mae'n rhyfedd bod ti'n gweud hynna. Achos yn yr ysgol, pryd oedd yr athro gyrfawydd yn gweud beth ti'n moyn wneud yn y dyfodol, o'n i arfer gweud y prif weinidog. Mae'n weird. O, ti ddim yn gwybod hynna, o'n i ddim yn gwybod hynna. So, oedd hwnna'n dod lan. Ie, oce. Wel, falle gweinidog. Ie. So, na ni. All right, oce. Fel arfer, cyn wneud cyfweliadau ar gyfer y Cwmni Bach, dwi'n siarad y bobl ynglyn â'i bywydau nhw ac yn sgwennu nodiadau. Does gen i ddim un nodyn ar dy gyfer di. Mae'r dudalen yn wag, achos i ni wedi nabod yn gilydd ers blynyddoedd. Nes bod i ti a 21. Ie, sydd yn flynyddoedd yn ôl. Ond fi gwrddon ni yn y coleg yn Aberystwyth. Newn ni gyrraedd at y pwynt yna. Ond fel arfer fi'n gofyn, un o blew wyt ti. Ti wedi dweud bod ti wedi cael dy eni yn Lloegr. A wedi symud o gwmpas a symud i Gaerdydd. Gwed wrthai am dy fygwraeth ti yng Nghaerdydd? Wel, oedd yn rhieni'n dod Abertawe yn wreiddiol, so mae gen i cysylltiadau gyda Abertawe a Treforys. Ond ges i magu yn Gaerdydd, es i ysgol Glantaf, a dwi'n had i ddim yn siarad Cymraeg, ond mae mam yn, so o'n i wastad yn teimlo bod fi'n sort of rhedeg trwy ddau fyd o'r cychwyn cyntaf. A o'n i'n caru siarad Cymraeg, o'n i ddim yn un o'r plant yn Glantaf sydd ddim eisiau, o'n i'n swat aruthrol, o'n i'n caru eisteddfod, o'n i'n caru siarad Cymraeg, ond oedd wastad ochr eitha rhyngwladol dy fi o'r dechrau hefyd. Oedd fi'n credu oedd mygwraeth fi yn lot o hwyl, mi'n chwaer gyda fi, oedd yn fywiog iawn, mae teulu bach o 4, o'n i gyd yn siaradus tu hwnt, yn licio dadlen beth i gwleidyddiaeth a pethau gwahanol. So, lot o siarad o gwmpas y bwrdd bwyd. A rhieni fi, yn enwedig tad fi, yn Marxist. So, dyna siwt wnaethon ni, dyna beth oedd foundations ni mewn ffordd. Ac oedden nhw'n frwd iawn am gwleidyddiaeth asgell chwith, a byddwn ni'n trafod
wel, oedd hwn yn gyfnod fel y miners' strike a pethau fel yna. So byddwn ni'n trafod pethau fel yna trwy'r amser oedd yn had ar y picket line yn y streic y glowyr. So oedd lot o wleidyddiaeth, ond athrawes Saesneg a drama oedd mam, so oedd lot o lenyddiaeth, barddoniaeth, drama, pethau fel yna hefyd. A oedd yn had yn caru cerddoriaeth rock fel Bruce Springsteen, Bob Dylan. I teulu ni, oedd cerddoriaeth pop yr un mor bwysig a bydde cerddoriaeth glasurol mewn teulu arall. So bydde tad fi yn gwario lot o amser yn dadansoddi beth oedd ystyr cyneuon Bob Dylan, a I fi o'n nhw'n rhan mor bwysig a Chekhov, you know? So, dyna beth oedd e. Mae'r syniad o fod yn deulu Marcsaidd, nid yn unig yn anarferol, dwi'n meddwl, yn y cyfnod yng Nghymru, ond bron yn unigryw? Fi'n credu, achos falle mae'n ysgol Gymraeg, falle y gwleidyddiaeth mwyaf amlwg bydde Plaid Cymru. So ti'n mynd i ffind o rhywun yn ei arddegau oedd yn wleidyddol, Plaid Cymru bydde fe. A fi'n credu beth oedd yn dim Marxist theoretic oedd yn had, oedd e'n ymarferol iawn. So bydde fe ar y picket line, mae wedi cael ei arrestio. So oedd tym bach fel Extinction Rebellion, y math yna o berson. Ond, so I fi, oedd gweithred gwleidyddol yn jyst yn rhan o beth oedd ti'n neud. So hyd yn oed nawr, bod fi ddim mor wleidyddol ag o'n i, os fi'n cwrdd â rhywun sydd gyda dim diddordeb o gwbl yn y peth yna, mae'n anodd I fi sort of ddeall yn y mewn ffordd, achos oedd e'n gymaint yn rhan o sut o'n i'n ymddwyn. Ond hefyd, nath yn had a mam hefyd, ond tad fi mwyaf, beth soddi ynddo fi y syniad bod person sydd yn dioddef, yn enwedig oherwydd system cyfaladdol, mae'n bwysig I ti bod mae rhaid I ti gael ots am pan maen nhw'n dioddef. So pethau fel, minimum wage a pethau fel yna, pryd o'n i'n 11-12, bydde wir ots gyda fi am beth oedd y pobl oedd yn casglu'r biniau, beth o'n nhw'n ennill o ran arian nhw. So oedd wastad gen I fel social justice, cryf iawn. A mae gen I fel cymeriad eitha shop steward. So os ys pobl yn dioddef sydd yn is na fi yn y system, fi eisiau rhoi helpu gall rhoi llais iddyn nhw. Angyfiawnder cymdeithasol. Nawr, dyw hwnna ddim yn angymarus a Christnogaeth. Na, ddim yn gwbl. Ac a dweud y gwir, mae yna westeion eraill wedi bod ar y podlediad yn sôn am, dwi ddim yn farcsydd, ond felly, sut wnaethoch chi fel teulu symud o farcsiaeth, sef y cydwybod cymdeithasol yma, tuag at Christnogaeth? So pryd oedd mam tua 40 mlwydd oed, nath I gael, falle beth byddwn ni'n galw nawr yn rhyw fath o nervous breakdown, a nath I fynd I convent yn Warwickshire I ddod dros y peth, mynd ar retreat. Oedd sydd yn rhyfedd iawn, achos oedd cefndir capel gyda hi, ond ddim cefndir catholig a mynd ar retreat. A trawdd yna, nath I cael profiad mystical anhygoel o bresenoldeb Duw, a nath I gael troedigaeth full on. A dod nôl, trafod y peth gyda'n had, a byddwn ni'n gweud oedd mam yn sort of Gristion gyda cyfach, a nawr oedd hi real, full on. A oedd dad borderline atheist, so nathon nhw cwrela yn ofnadw. Ac yn y diwedd na tad fi gadael. A so dydi... Am faint barodd hwn? Wel, y dadle am fusoedd, ond y gadael am tua mis, falle. So ddim yn hir, ond pryd ti'n blentyn, so ti'n gwybod... Oedd ddim I weld bod e'n mynd I ddod nôl, oedd e'n teimlo mai dyna'r diwedd. Ond trawdd I ffwrdd, gath profiad mystical angredadwy hefyd, a nath ddod yn Gristion hefyd. Ond oedd e bant o'r cartre? Bant o'r cartre, oedd wedi cael rhyw fath o weledigaeth, I suppose. So nawr oedd gen I 2 rhiant hollol full-on Cristnogol. A o'n i'n meddwl bod nhw'n hollol nuts. So o'n i'n 16 erbyn hyn,
A o'n i falch bod tad fi wedi dod nôl, oedd hwnna'n dda, ond o'n nhw y ddau ohonyn nhw'n Christian nuts. A o'n i ddim yn licio fe o gwbl. A o'n nhw'n yn lle chwarae Bruce Springsteen a Bob Dylan, o'n nhw'n chwarae rhyw choruses ofnadw, a o'n i jyst yn cysau e. A wedyn yn y gwylio haf, ethon ni aros yn Nyfnaint gyda aunty fi. A o'n i ddim yn gwybod hyn, ond oedd aunty fi hefyd yn Gristion efo ngylaidd cryf iawn. Ond i fi, oedd hi'n eitha hippie-ish, oedd hi'n cadw geifr, a oedd hi'n, chymod, bita lentils. A o'n i fel na eitha lot yn arddegau fi. So o'n i'n meddwl hi'n really cool. A'r ffordd oedd hi'n siarad yn byti Cristnogaeth o Iesu Grist, oedd yn apelio mwy. Oedd mam a tad fi tymach yn full on, a oedd Debbie mwy laid back, a oedd hi'n siarad am y geifr, a wedyn bydd hi'n siarad tymach am Iesu Grist. And she softened me up, chymod, o'n i ddim yn tymlo mor under threat, fel o'n i gyda mam a dad. A canol y gwyliau, oedd yna llyfr bach Journey into Life, fi'n siŵr bod pawb yn gyfaredd ar llyfr bach yna. A nes i ddarllen hwnna, a o'n i just yn... Oedd e'n neud sens i fi, a yn y tŷ bach, yn y bathroom, yn y tŷ aunty fi, nes i gweud y gweddi fach, a dde ddim yn dramatic, nes i ddim cael fel trwyedigaeth fel da-da-da-da-da, ond o'n i yn tymlo, heddwch, I suppose, a rhyw, cyffyrddiad yr ysbryd glân, chymod, ond oedd e ddim yr un mor Elvis Presley a rhieni fi, chymod. O'n i fel yr acoustic gig a nhw oedd y stadium rock, chymod. So wedyn, ond o'n i'n eitha laid back amdano fe, a oedd hwn just cymryd mewn i chweched dosbarth. A o'n i ddim yn ffyndi pants o gwbl, o'n i wedi cael profiad, ond o'n i ddim yn crazy. Ond nes i mewn i chweched dosbarth ac yn really naif, just gweud wrth falle un ffrind. Chmod, mae plant, maen nhw'n ofnadw o ddi a gwyn, dwi ddim yn hoffi unrhyw beth. Wel, felly mae'n wahanol nawr, sa'n gwybod, ond fi'n credu yn yr 80au, o'n nhw ddim yn licio pethau gwahanol. So nath yr holl dosbarth 6, a nath reit trwy dosbarth 6 fel na, a nath dosbarth 6 just cael lawr a neb yn siarad gyda fi. Am dymor, byddwn ni'n meddwl. A oedd hwnna'n really ofnadw. A pobl jyst yn trin fi fel so fi di ymuno rhyw cult neu rhywbeth fel yna. A oedd yna'n galed iawn, a byddwn ni'n dod mewn i'r sixth form common room, a bydde pobl wedi sgwennu yn y llwch pethau fel Jesus died for his sins, not ours. Ac i fi oedd yn really frawychus o beth i ddarllen. Plus o'n i'n 16, fi siŵr nes i ddim ymddwyn yn berffaith, falle byddwn ni'n well nawr yn fwy balanced yn bwyta fe. Ond oedd e'n really anodd am dymor. A wedyn, nath un o ffrindiau fi, nath hi ailgysylltu a bit by bit nath pethau gwella. Ond falle beth oedd yn dda, beth yw'r cyfnod na, oedd o'n i wedi hoelio, my colours to the mast. A oedd pawb yn gwybod, a o'n i wedi mewn ffordd dioddef... So eisiau gweud persecution, mae hwnna'n bach yn rhy galed, ond oedd e'n galed. Oedd wedi creu ymateb yn doedd ynddyn nhw, ac oedd ddim yn un cadarnhaol. Oedd rhaid i fi benderfynu, ydw i'n mynd i aros ar tîm Iesu, neu ddim. A falle hefyd, achos cefndir Marxist fi, mae wastad wedi bod asgwrn yn cefn gyda fi. Fi ddim wedi bod o fath o berson sy'n gorfod dilyn beth mae pawb arall yn neud. Fi'n eitha annibynnol. Mewn ffordd yn anghydffurfraig, mewn ffordd. A wedyn nes i'r coleg. A ges ti'r coleg i astudio Ffrangeg a Saesneg. A sut brofiad oedd hwnna mynd i'r coleg? Yn Aberystwyth? So o'n i ddim yn gyfarwydd gyda Aberystwyth. O'n i wedi byw yn Gaerdydd, nes o'n i'n 18. A nes i absolutely cwmpa mewn cariad gyda Aberystwyth, a i fi mae wedi bod yn rhamant bywyd o'n caru Aberystwyth, a o'n i'n byw fyna am bron 10 mlynedd, a mae yna fersiwn o hanes bywyd fi ble gallwn ni fod wedi aros fyna am byth. Chymod, rhyw fath o sliding doors, chymod, beth bydde wedi digwydd tas ni wedi.
fi'n caru Aberystwyth, a nes i gael degawd hyfryd fyna, astudio Ffrangeg a Saesneg, mwynhau, astudio cwrdd â lot o bobl o dros y byd i gyd, cwrdd â lot o Nigerians, oherwydd o'n i'n byw yn Rendl yn neuadd i ferched, a mae hwnna'n dod i'r stori yn bellach mlaen, ond so oedd cysylltiadau gyda fi, gyda Nigerians pryd hynny. Nes i wneud gradd, wedyn nes i wneud PGC, ble nes i gwrdd â ti. A tra o'n i'n, just cyn i fi ddechrau PGC fi, nath ffrind gorau fi o'r brifysgol, oedd hi ar blwyddyn tra mor hi yn Ffrainc, a nath hi cwmpan feichiog heb, sort of, ddim bod hi'n wedi paratoi i wneud hynny. So nes i benderfynu ar ôl wneud y PGC i gymryd blwyddyn off, mwyn gofalu ar ôl babi hi, so oedd hi'n gallu gorffen gradd hi. Dwi eisiau stopo hynna. Dwi ddim yn nabod neb sydd wedi wneud hynny i ffrind. Does gen i ddim profiad o hwnna, heblaw amdano ti. A dwi'n gwybod, nes ti ddim rhoi stop ar dy fywyd, nes ti blethu i bywyd hi mewn i dy fywyd di. A mi fioch chi fyw am flwyddyn fel teulu. Am beth anhygoel i wneud? Wel, so... I mean, o'n i ddim yn hen, byddwn i ddim yn gallu gwneud e falle nawr, achos byddwn i'n gormod o aberth, ond o'n i'n Gristion brwd iawn. O'n i'n mynd i Sami Hangel a Santes Fair. O'n i'n Gristion brwd ac oedd yn golygu lot i fi bod bywyd fi yn matcho lan i beth oedd ffydd fi. So dim ffydd theoretig gen i, o'n i eisiau bywyd fi i lynu'n dyn wrth ffydd fi. A pryd nath ffrind fi cwmpan feichiog, o'n i'n grac iawn gyda Duw, achos o'n i'n tymlo, mae lot o bobl yn cysgu o gwmpas yn y coleg, smo nhw'n feichiog, mae hi wedi gwneud un camgymeriad, a mae'n feichiog, thanks a lot, na beth o'n i'n tymlo. A gallwn ni ddim gweud bod Duw wedi siarad gyda fi yn rheolaidd iawn, ond rhyw 10 o weithiau yn bywyd fi, fi'n tymlo bod Duw wedi gweud rhywbeth clir iawn i fi. A wrth i fi sort of gweddio a gweiddi ar Dduw am bwyti'r sefyllfa yma, o'n i'n tymlo'n glir iawn bod Duw yn dweud pam so ti'n helpu hi. Just un frawddeg fel yna. Ac o'n i'n meddwl, wel, be gallai wneud? O'n i'n neud PGC fi, beth gallai wneud? A nes i fynd lan i'r coleg yr un diwrnod, a yn pigeonhole fi, oedd na daflen bach ar gyfer tŷ yn Halabont i rhentu. Just advert oedd e. Dim specific i fi, just flyer. Ond pryd weles i hwnna, nes i ddeall rhywbeth o'n i ddim wedi deall tra o'n i'n byw yn Aberystwyth. Os o ti'n symud mas i bentre tu fas i Aberystwyth, o ti'n gallu cael tŷ am yr un faint o arian am stafell yn Aberystwyth. Right. O'n i byth wedi deall hwnna, achos ni ddim angen. So, peth cyntaf oedd, wow, hang on, mae'n dod nôl i'r coleg, gallwn ni gael tŷ gyda'n gilydd, bwthyn bach yn Halabont, am yr un pris fi'n talu am un stafell yn Aberystwyth. Dyna peth cyntaf. So, gerdded i nôl lawr y bryn, a wrth gerdded lawr y bryn, gyferb yna fi, dros yr hewl, weles i Jane Aron oedd yn yr adran Saesneg. A weiddodd hi, ond mae yna swydd yn mynd gyda cylchgrawn. Fi'n gwybod ti chwilio am ryw fath o waith. Beth am i ti ymgeisio am y swydd? So, ffones i y cylchgrawn, Planet, cael y pecyn, a oedd 17 peth ar y job description. A o'n i methu wneud 1 i 16. Ddim o gwbl. Ddim profiad o gwbl. Ar i 17 oedd medru siarad Cymraeg. Brackets, optional. Cefn y rwyd. Nawr, achos o'n i'n 21, gyda hyder a chutzpa, whatever, nes i ddim ystyried, ti ddim yn gallu gwneud 1 i 16 o gwbl, nes i ddim ystyried hynna, nes i roi cais mewn. So o'n i'n meddwl, pryd oedd Jane yn siarad gyda fi, ta swydd fel journalist oedd e, a oedd gradd yn Saesneg gyda fi, ffain. Ond na, swydd fel typesetter oedd e, a o'n i byth wedi troi cyfrifiadur mlaen. Achos o'n i yn yr
pobl oedd yn gallu ysgrifennu traethodau nhw gyda ink a pen ac ink. So the swydd yma, gyd ar y computer, typesetting job, o'n i ddim yn gwybod dim yw dim. Yeah. So es i'r cyfweliad, a, I don't know ma beth wedi si, ond, just bod yn fi hunan, chat. Yeah. Obviously, mae planet yn gylchgan gylfeddydol, so ni'n gallu, gweud peth am hwnna. Mae'n Gymraeg, o'n i'n gallu gweud peth am hwnna. Wel, sa'n gwybod pam, ond wnaethon nhw roi'r swydd i fi. So nawr oedd swydd rhan amser gyda fi, a ti, so o'n i'n gallu creu rhywbeth a gweud, os ti'n dod, ni'n gallu rhannu ti, fi'n gallu gweithio rhan amser, gofalu ar ôl jest rhan amser, a ti'n gallu gorffen gradd ti, a nath hwnna gyd dod at ei gilydd. A ges i'r flwyddyn mwyaf gorgeous, mwyaf sort of good life, chymod, oedd e'n amazing. Ond hefyd mae'n hyfryd, oherwydd yn y diwedd, ges i ddim plant fy hunan, ond fi wastad yn teimlo bod Duw wedi rhoi plant i fi, nid Jess yr unig blentyn wyt wedi cael rhyw fath o connection cryf gyda. A fi'n teimlo, o'n nhw'n roddio ni o Dduw yn y mywydiau, mae nhw wedi bod yn ffantastig, a mae'n fwy na just anti-arferol, mae rhywbeth mwy substantial. Ond hefyd, pryd ges i'n ordeinio, mae lot o bywyd ti yn cymysgu gyda bywyd teuluol pobl eraill. A falle ar un ffordd, mae rhywun yn gallu gweld fi a meddwl fi'n rhyw fath o career woman. Ond fi yn gwybod mwy na bydde rhywun hollol ddiblant am beth yw ei gwni plentyn, beth yw'r stress, beth yw'r peth amazing sy'n digwydd. Mae gen i tym bach, a mae hwnna wedi bod yn helpu fi. Felly 10 mlynedd yn Aberystwyth. A wneud gradd ymchwil hefyd. Symud o fanna i Linden. So oedd hwnna herwydd, tra o'n i'n wneud MPhil fi mewn performance poetry, dechreuais i ganu mewn band, sort of acoustic pop, a oedd y merched eraill yn y band, o'n nhw'n gweud bod ni ddim yn mynd i wneud ni ddim yn mynd i fod yn enwog yn aros yn Aberystwyth. Mae rhaid ni symud i Gaerdydd neu i Linden. So wnaethon ni gyd dechrau ymgeisio am swyddi. A beth o'n i'n mynd i wneud oedd y person cyntaf yn cael swydd union Gaerdydd neu'n Linden. Dyna ble byddwn ni gyd yn mynd. A erbyn hyn, o'n i wedi gweithio gyda Planet am 4 mlynedd. So oedd tipyn bach o yrfa cyhoeddi gyda fi. A weles i swydd yn mynd gyda Church House Publishing, sef tŷ cyhoeddi ar Eglwys yn Lloegr. A nes i am fynd amdano fe. Ac eto, 27, dal gyda tym bach o chutzpa. Weithiau, fi ddim yn gallu credu i'r pethau fi wedi wneud, achos mewn ffordd oedd gen i ddim cweit y profiad ar gyfer y swydd yna chwaith. Oedd e ddim mor ddrwg a dim byd y gwbl, ond it was punching a little bit above my weight. Ond, so symud yn i Linden, a ges i bron a bod 10 mlynedd yn gweithio fyna, ac yn neud y band yn ddifrifol iawn. A'r band, Elan? Elan? Beth bynnag? Elan. Y tair ohonych chi yn gerddorion o'r dderchog. Dwi'n bod i'ch gweld chi'n chwarae, do. Ac fe gafo chi lwyddiant, do? Do, wnaethon ni'n gyhoeddi ambell i grynoddisg, wnaethon ni fynd ar daith gyda Susan Vega, dyna'r pethau gorau. Ond hefyd, oedd e ddim pre-internet, ond oedd e ddim, oedd e sort of y nechrau'r byd yna. Fi'n credu nawr, gallwn ni fod wedi cael lot fwy o llwyddiant yn annibynnol yn neud pethau gyda social media pethau. Ond oedd e cyn y pethau yna. A hefyd oedd e cyn Mumford & Sons, Laura Marling, a sort of acoustic revolution yna. O'n i cyn hwnna. Ond dyna'r math o sŵn gyda chi'n, dyfa? So ni 5 mlynedd yn hwyrach. Fi yn credu felly byddwn ni wedi cael llwyddiant. Ddim, chymod, dim number 1, ond fi'n credu, gallwn ni fod wedi bod yn y byd bach Mumford & Sons yna. Ond oedd yn amazing. A fi dal yn canu eitha tipyn, a fi'n falch o'r blynyddoedd hynny, chymod? Ond wedyn, ddes i'n 30, a o'n i yn sort of meddwl, ydw i'n gallu gwneud blwyddyn arall o trio pwysio hwn. A es i ar wyliau i Amsterdam.
A eithon ni i amgueddfa Anne Frank, ac yn yr amgueddfa, oedd hanes bywyd Anne Frank ar y wal. A nes i feddwl, tysyn ni'n marw heddiw, a bydden nhw'n gwneud amgueddfa mas o'n hi a roi hanes y mywyd i ar y wal, ydy yr hanes yn gweud be fi moyn i fe weid, a o'n i ddim yn tymlo bo fe. So ddes i adre, a traw ni wedi bod yn Amsterdam, oedd y merched eraill yn y band, ond nhw wedi bod ar gwrs sgwennu creadigol, a un o'r ymarferion nethon nhw oedd i wneud llun o'i beddau, a sgrifennu ar y beth yn nhw moyn i fe weid ar y bedd. Okay. Chymod? A nhw wedi sgwennu fel, famous musician, neu be bynnag. Yeah. A wedyn nhw, na di fe. So nes i just mynd yn dawel a wneud llun. A nes i wneud llun bach o bedd. A nes i sgwennu ar y gair priest. Dan mae hwnna mor weird. Oherwydd, o'n i mewn eglwys Anglicanaidd, Efengylaidd, Charismataidd, bydden ni byth wedi defnyddio'r gair yna. Bydden ni wedi defnyddio'r gair gweinidog, arweinydd. Yeah. Byth, reverend falle. Yeah. Ond dim gair priest. Bydden ni just ddim wedi. Oedd e ddim yn rhan o lexicon fi o gwbl. Ond na beth weles i, bedd bach gyda'r gair priest arno fe. So, nawr, oedd menywod ddim ond just wedi dechrau cael ei ordeinio. Chymod, pryd o'n i'n y coleg, fi a ti'n y coleg, ond ddim wedi. No. A o'n i byth wedi meddwl am, chymod, o'n i'n neud lot yn yr eglwys, fel, canu yn y grŵp cerdd, rhedeg grŵp T, ond o'n i byth wedi meddwl i fod yn arweinydd eglwys. Dim really. Plus o'n i wedi mynd ar tipyn o daith o dyddiau Efengylaidd Charismataidd i tipyn bach o amser anialwch ble o'n i'n trio ffindo pa fath o Gristion o'n i'n mynd i fod. So o'n i wedi teimlo bod yr eglwys Efengylaidd Charismataidd yn rhy geidwadol, ddim yn rhoi ddigon o... mae hwn, nôl yn yr 80au hwyr. Lot o beth wedi newid erbyn hyn. Ond oedd e'n lle angysurus i fenyw ifanc fel fi, oedd yn, headstrong os mynych chi, eisiau wneud lot o bethau, ddim eisiau aros yn gwneud te i'r plant. A o'n i wastad yn teimlo o'n i'n rhy feisty, ac o'n i'n teimlo'n oppressed gan strwythyr yr eglwys mewn ffordd. So... Felly, mae hwnna'n rhyw drobwynt. Ydy. So, cyn mynd i mynd mlaen at hwnna, dwi eisiau gofyn ynglyn â'r profiad o fynd o Aberystwyth i Llundain. Sut oedd hwnna? Wel, mae'n ddiddorol bod ti'n gofyn hwnna. Achos fi wedi bod yn meddwl amdano fe lot. Achos fi ddim ond jyst wedi dod nôl o Llundain i Gymru. Oedd e'n horrible. A oedd pawb yn ffono ac yn gweud, wedi e'n really exciting. A na, oedd e ddim yn exciting. O'n i wedi treblu fy nghyflog, ond oedd dim arian gyda fi. Achos oedd e mor ddrud i fyw yn Llundain. A o'n i ddim yn nabod unrhyw un. Yn Aberystwyth, o'n i'n sort of bit of a big fish, nabod pawb, mynd i rymmers, hello, unrhyw gaffe, o'n i'n nabod pobl. Yn Llundain, o'n i'n nabod neb. O'n i'n methu wneud unrhyw sens o maint y ddinas. O'n i'n byw mewn fflat eitha neis, ond oedd e'n swnllid iawn. Oedd dim gwyrddni o gwbl o gwmpas. Oedd job fi yn eitha stressful gyda commute o phobeth. A o'n i'n depressed iawn am y 6 mis cynta. Anodd. Nes i cael ambell i panic attack pethau fel yna. Oedd e'n really anodd. A wedyn... So symudus i Llundain yn mis Medi. A ar y ddiwrnod St Valentine, nath rhywun gael brunch yn tŷ nhw i'r singles i gyd. A es i'r tŷ yma yn Forest Hill ar gyfer brunch. That was quite fancy. A gethon ni'r brunch mas ti fas. 14th of Feb, mas ti fas. Mas ti fas mewn crysau tŷ.
Beth oedd y wlad anhygoel yma? I mean, gallu ti ddim garantio hwnna yn Aberystwyth yn mis Gorffennaf. Na. A fi'n cofio bod mas ti fas yn yr haul, yn yfed rhyw goffi eitha fancy, yn cael, chymod, I don't know, scrambled eggs gyda avocado neu rhywbeth. Ac o'n i'n meddwl, mae hwn fel episode o Friends. Okay. Mae hwn yn peak amazingness. A o'r eiliad na, am 23 mlynedd, o'n i yn basically yn hapus yn Llundain. Gwych. Fi'n meddwl mae rhywbeth yn cymeriad fi sy'n eitha no. Yes, dyna fe. Chymod, a o'n i unwaith i fi droi'r bwtyn ymlaen, nes i fwynhau byw yn Llundain. Sa'n gweud oedd pob diwrnod yn amazing, ond nes i byth teimlo'n depressed fel o'n i ar y dechrau. Nes i wneud ffrindiau, nes i sorta mas, sut i fyw, creu pentre bach o gwmpas ti ble ti'n byw a gweithio. Nes i ffigur mas sut ti sort of byw ar arian, you know, oedd yn amazing. A nes i, chymod, wneud gigs, mynd i gigs, mwynhau gwaith fi, mwynhau, chymod, bywyd celfyddydol diddorol, rhyngwladol diddorol. Yr un peth o ti'n neud yn Aberystwyth mewn ffordd. Just bod ti wedi symud i lwyfan chydig yn fwy. Yn union, a nes i ddeall sut ti own the stage. A na beth o'n i ddim wedi wneud ar y cychwyn. Ond am o'n i, oedd angen i hwnna i ddigwydd. Cyn bod ti'n dod i ddarganfod dy le, mewn ffordd. A sut beth oedd ei weithio yn Church House Publishing? O ti'n gweud bod yn eitha, oedd na lot o bwysau yna? Well, I suppose achos just, chymod, yn Planet, sa'n gweud o'n i ddim yn gweithio'n galed, ond oedd e just yn lot fwy laid back. Chymod, so o'n i'n neud lot o waith gyda gomer. So, chymod, byddwn ni'n gweud, chi'n gallu printio hwn, a byddwn ni'n gweud, wel, dim di mawth, falle dydd iau, falle di gwer, chymod fel yna. Ond gyda argraffwyr yn Llundain, byddwn, oedd e gyd ddoi, chymod. A o'n i ddim yn ewst i hwnna o gwbl, chymod. So, the pace yn fwy. Ond oedd tîm amazing. Oedd tîm o tua 14-15, y tîm gorau fi byth wedi gweithio gyda. Lot o hwyr ysbryd, lot o gerddorion, so oedd band bach yn y tîm. A lot o grisnogion gwahanol. Ambell i efengelwyr, ond hefyd liberal Catholic, pob math o... A nath hwnna agor rhywbeth i fyny i fi. A bod modd i bobl i fod felly, mae hwnna'n iawn. A oedd hwnna'n exciting iawn. Ac oedd ochr deallusol dwfn yn y tîm hefyd. So oedd modd trafod diwynyddiaeth mewn ffordd athronyddol. A fwy liberal. A pawb yn hoff o gofyn cwestiwn. A dyna beth o'n i wedi gweld eisiau yn y blynyddoedd olaf yn Aberystwyth. Bo fi moyn trafod mwy, stretcho pethau mas mwy. Gadael pethau just hongen yn yr air. Ti'n methu sorto na mas. Mewn ffordd, fi'n licio meddwl mae gen i ffydd mwy barddonol yn hytrach na ffydd sort of literal neu gwyddonol. Mae'n fwy mystical. A oedd mwy o le. Dwi'n gwybod ar y cyfnod o ti yn gweithio yna, mi oedd archesgob Caergaint yn digwydd bod yn siarad Cymraeg yn doedd, sef Rowan Williams. Dwi'n gwybod ti wedi gweud stori wrthai o'r blaen ynglyn â pan fydde fe'n ymweld â Church House a'r Millbank oedd chi, so bydde fe'n dod a bydde fe'n, o'n i'n gallu gweld e'n dod lawr y corridor a bydde boss fi'n gweud, everybody look like you're doing something interesting. So bydde ni gyd yn, edrych bod fel sy'n ni'n neud gwaith diddorol. A bydde rhywun yn dod, at y nesgu, ac o'n i ddim yn bwysig iawn yn y tîm. Nid fi oedd penneth ar y peth. Ond, wrth gwrs, oedd e'n cofio fi, achos o'n i siarad Cymraeg, a fi bron yn sicr dim ond fi oedd yn siarad Cymraeg yn Church House. Nid fi oedd yr unig person Cymraeg, ond yr unig person oedd yn siarad Cymraeg. So bydde fe'n dod at y bwrdd, at y nesg, a bydde fe'n gweud rhywbeth fel, siwmai, beth i ti'n neud heddiw? Rhyw sgwrs hollol, chymod, ddibwys, ond neis. Ond wedyn, ar ôl i sgwrsio fel yna, byddwn ni'n clywed bod yr ysgrifennydd gyffredinol o Church House yn
bron yn wyllt am beth o'n i wedi siarad yn y Gymraeg. A bydde fe'n danfon rhyw minion i ffind mas beth o'n i'n siarad yn byti. A bydde hi'n gweud, well, just, siamai, beth i'n neud heddiw. A oedd yr ysgrifennydd gyffredinol wedi gweithio yng Ngogledd Iwerddon, so oedd e'n sensitif iawn am unrhyw fath o nationalist codes, chymod. A ni wedi, honestly, gyd o'n i'n gweud. Y tywydd. Y tywydd. Mor falch o'n i weld chymod, pethau bach iawn. Ond nath o'n trwy church house i gyd bod ni wedi sgwrsio yn Gymraeg am beth o'n i'n siarad. A byddwn ni'n mynd i'r lift a byddai pobl yn gofyn i fi, mae'r ysgrifennydd cyffredinol wir am wybod. Well, just siamai, Yeah. Dwi'n meddwl bod hwnna'n un o'n hoff straeon ni. Mae'n amazing. Ond beth o'n i'n gweld yn amazing oedd, os o'n i'n mynd i gael cymun yn Lambeth Palace, bydde canoedd y bobl fyna, a mae rhywun wedi cwrdd â fi maximum 5 o weithiau, a bydde fe'n dod at y fi, a bydde fe'n cofio bob tro, bydde fe'n gweud corff Crist. Nawr, mae hwn yn stori dda. So, mae'n had ci, oedd e'n arfer bod yn drefnydd angladdau yn Rhyforis. A mae fe'n gallu gweud tym bach o stori gyda bach o exaggeration ynddo fe. So, oedd e'n had ci, o'r hanes fi newydd weithio ti, oedd ei arfer dweud y pobl yn Rhyforis, mae Angharad a rywun. Maen nhw'n agos ti hwnt. A weithiau, mae rywun yn ffonio hi am gyngor am y Gymraeg. A unwaith, wnaethon nhw gwrdd yn Canterbury, a wedodd rhywun, ydych chi'n siarad Cymraeg pob dydd Angharad? A wedodd hi, ydw. That never happened. Ond mae hwn yn stori nath yn had ci adrodd i lot o bobl yn Rhyforis. A fi moyn gweud heddiw, celwydd noeth. Okay. Dod o deulu sydd yn hoff o weid straeon mae'n amlwg. Definitely. Gwych. Yeah. So, dwi eisiau mynd nôl nawr at yr darlun bach mae roi esti o'r garreg fedd, sydd yn swnio'n rhywbeth eitha. Mae'n nath yn neud i fi agor yn llyged fan a meddwl, be bydden ni'n rhoi ar yng ngharreg fedd? Dim byd, dwi'n meddwl, dwi'n gwybod. Beth bynnag. Angen ti ffocysu. Reit, job i fi ar ôl y sesiwn hon. Felly, o ti di ysgrifennu Priest fanna? Felly, o ti'n gwybod... Sorry oedd yn Saesneg, ond fel oedd. Na, mae'n anol reit. Mae eisiau i Rowan Williams gael gwybod. Sut est ti ati felly i fynd i'r cyfeiriad yna? Wel, so o'n i'n rhyw hanner mynd i eglwys, o'n i wedi stryglo tym bach pryd sy'n mynd y Sealander i ffindo rhywle o'n i'n hapus, ond o'n i yn mynd i eglwys. Ond o'n i'n gweithio i church house, so o'n i'n neud lot o stwff gyda'r eglwys yn Lloegr, lot o ddarllen am beth oedd yn mynd mlaen. Ond oedd dim role models gen i, achos dim ond just oedd menywod wedi cael ei ordeinio. So mae hwn yn wir, fi ddim yn joc yna, mae hwn yn wir. O'n i'n gwylio y Vicar of Dibley trwy'r amser. Right. Ac o'n i'n caru'r Vicar of Dibley. Yeah. A hi oedd un o'r 5 reswm nes i ddechrau ymholi i fod yn y ffeiriad. Achos o'n i'n gallu gweld fy hunan yn ddi hi. Chymod, mae pobl yn gweud representation matters. Wel, i fi oedd hi'n fenyw doniol, bach yn cheeky, bach yn sassy, oedd rhyw fynd yn ddi, oedd hi ddim yn sort of, so ni'n gallu gweld fy hunan yn ddi. Ac o'n i arfer edrych tym bach fel i, pryd oedd gwell tywyll gen i, oedd bob tywyll gen i, o'n i'n edrych yn tym bach yn debyg i ddi. So oedd hwnna'n ddylanwad masif. Ond hefyd, oedd ambell i awdur gyda ni yn church house oedd yn offeiriad, ac achos o'n i'n gweithio fel pennaeth marchnata gyda'r commissioning editor, o'n i'n gweithio'n agos gyda'r awduron, ac un o'r awduron o'n i'n gweithio'n agos iawn gyda oedd Stephen Cottrell, sef archesgob Efrog nawr, ond ar y pryd oedd e'n canon missioner yn Wakefield neu beth, so oedd e'n rhywbeth, ond oedd e ddim yn amazing. A o'n i'n ffrindiau mawr gyda fe. Ac mae e'n ddyn hynod o inspiring. Mae'n Gristion amazing. Mae'n ddeallus, mae'n ddoniol, mae'n garedig, mae'n hwyl. Mae'n rhywbeth ysbrydol iawn amdano fe. So os ti'n gwario amser gyda fe, o ti moyn... O'n i wastad meddwl, fi moyn bod fel fe. Mae fe'n amazing.
So unwaith yn cegin nes i wneud rhyw joc am y Vicar of Dibley, a nath e weid, wyt ti'n ddifrifol, neu wyt ti jyst yn mesyn y biti? A wedi ti... Ti'n gwybod! Awn i'n rhyw 30, rhywbeth fel yna, 29 felly. A o'n i'n crio. A wedyn nes i ar y tren nôl o Peterborough i Llundain. Ac erbyn i fi gyrraedd Llundain, nes i ffon o'r merched yn y band a gweud, na fe. A nes i adl y band fel na. A es i'n syth i weld y vicar ble o'n i'n mynd i'r eglwys a dechrau sgwrs gyda fe. A wedyn ti'n dechrau gweld DDO sydd yn trafod chymod, y daith, vocation ti. A unwaith i fi dechrau trafod mas yn agored, oedd e jyst yn amlwg. Ac nath y gymryd felly 2 flynedd i fynd trwy'r broses, nes i byth am oedd e jyst yn amlwg na beth oedd yn mynd i ddigwydd. Ac o'n i'n teimlo bod fi'n ffitio, oedd e'n teimlo fel maneg ar dy law jyst yn ffitio yn berffaith. Na, ddim yn golygu bod fi ddim wedi cael struggles, a bod ddim yn golygu weithio fi'n meddwl bod fe'n neis i beidio wedi cael fordeinio. Ond, I suppose mae'n debyg falle o, pryd ti'n gwybod dyma'r person fi'n mynd i briodi, a falle bod yna degau rough, ond mae gen ti rhyw fath o sicrwydd. So nes i fynd a hyfforddi rhan amser yn St Augustine's, a nes i hyfforddi rhan amser oherwydd os ti'n mynd i goleg llawn amser, mae rhaid ti benderfynu beth yw dy draddodiad eglwysig. Ac o'n i ddim yn gwybod. Os ti'n hyfforddi rhan amser, mae mwy o mix, a ti'n gallu profi tym bach gwahanol bethau. Ac oedd yna'n dda i fi. Oedd e'n dda i fi gallu ddim cael fy ffurfio gan un ffrwd, ond gallu bod tym bach yn fwy hyblyg. A falle, mewn ffordd, dyna beth yw'n natur personoliaeth fi. Fi ddim yn licio... Fi'n licio mannau canol creadigol. A weithiau falle mae rai pobl yn meddwl mae'n really wishy-washy falle, ond fi'n licio bod yn y tension yn y canol a byw gyda'r paradoxes. Oherwydd mae yna greadigrwydd yna. A mae lle i ti, dim rhaid i ti fod fel rhyw fath o cardboard cut-out o'r beth. Fi ddim yn dda iawn ar dal y party lane. Fi'n gallu gweld sawl lane. You know. Felly, 2 flynedd o gael dy ffurfio yn y tân, rhan amser yma. Be ddigwyddodd wedyn? Wel, 4 mlynedd o hyfforddiant, a wedyn es i fel cywrad, nes i orffen y gwaith yn Church House ar y dydd Iau, a cael fordeinio ar y dydd Sadwrn, a dechrau fel offeiriad ar y dydd Llun. Oedd yna'n amazing. Gyflym iawn. A es i Catford, mewn i eglwys Catholig fodern Anglicanaidd, oedd yn liturgaidd iawn, Eucharistaidd iawn, achos o'n i moyn profi rhywbeth hollol wahanol i'r byd a fenglaidd o'n i wedi bod mewn. Mae Catford yn ardal eitha trawd o ddwyren Llundain. Oedd e'n galed. Oedd lot o anghenion cymdeithasol. Ond o'n i'n licio fe. Ac oedd y gynulleidfa'n multicultural iawn, a o'n i'n licio hwnna. Ond oedd dim lot o le i ochr arty-farty fi. Oedd e'n hardcore, ond oedd ti'n methu wneud lot o beth arty-farty. So ar ôl i fi orffen cywrys i fi, o'n i'n moyn mynd i eglwys ble oedd na anghenion cymdeithasol a oedd stwff i wneud, ond oedd falle tym bach mwy o le i wneud pethau creadigol, celfyddydol, cerddorol, llenyddol, o'n i'n moyn tym bach o hwnna. Achos o'n i wedi cael fy nylynwadu lot gan Greenbelt, Christian Arts Festival massive, a o'n i'n moyn dod o hwnna mewn social justice a'r celfyddydau. Anyway, nes i fynd am sawl swydd, neb moyn fi, achos... Beth?
achos ti'n rhy hwn, ti ddim yn digon o hwn. Okay. A wedyn nes i am un cyfweliad, a o'n i'n meddwl, fi di noco hwnna mas, mae hwnna'n amazing, o'n i'n brilliant. A ffonodd yr esgob a gweud, look, sorry, byddwn ni'n licio roi ti mewn fyna, ond maen nhw'n meddwl bod ti'n really exciting. A, wel, o'n i'n mor drist, achos o'n i wedi gwisgo suit ddi, Chris Clerical D, o'n i wedi bod yn sensible, a oedd yna'n really exciting. Ac o'n i'n meddwl, smwch chi wedi gweld dim byd, a level 1 oedd yna. So o'n i yn drist, o'n i'n crio, a meddwl, sneb moyn fi. So ffonodd yr archdiacon. A o'n i'n rhedeg mas amser, achos ar ôl 4 mlynedd, mae rhaid ti adle ti fel cywrat. So nhw'n gweud, well ti feddwl ble ti'n mynd i stori dy bethau. O'n i really ar y reg. Ac o'n i'n meddwl, fi'n top draw, a sneb moyn fi. Ti'n ma? Anyway, ffonodd yr archdiacon, a wedi ddi, look, mae yna swydd yn mynd yn Telegraph Hill. Mae'r bwys brocoli, a maen nhw'n gweld cymuned yn gweld hunain ty bach yn arty-farty. Ti'n ma, maen nhw'n lefty guardian types. Wow. Sounds brilliant to me! Yeah. So, danfon ar pecyn, so wnaeth i danfon ar pecyn, darllenis i bopeth, amazing. Ond yn amlwg mae yna gyfweliad, peth 4 o bobl yn trial, ond o'n i mor sicr, o'n i'n meddwl, os maen nhw'n rhoi ei rhywun arall, fi'n mynd i chaino fi hunan i'r railings fel rhyw fath o suffragette, achos dyna eglwys fi. O'n i mor sicr. Ges i'r job, diolch byth. Fi mor falch. Achos, Emmeline Pankhurst, it was coming on. Sydd yn weird, achos o'n i ddim yn gwybod hyn, ond oedd y suffragette wedi llosgu'r eglwys lawr yn 1913. So, yna'n rhyfedd. Anyway, so o'n i'n ficer fan am 12 mlynedd. A trydydd y gynulleidfa'n Nigerian, ond oedd gen i brofiad o Aberystwyth o hynny, so oedd yna'n dda. Trydydd yn Jamaican, a trydydd cymysgedd o bobl gwyn o bob math. Bob math. 27 iaith, ond obviously Saesneg oedd 3 person yn siarad Cymraeg. Hello. Ddim digon i sort of... Beth y greu o chi? Gwasanaeth Gymraeg. Uniaith. A ges i amser ffantastig. A mae rhaid i fi weid, yn dawel fach, man ofnadw, nawr mynd am buffets bach Prydeinig. Where's my jollof rice, jerk chicken, stews anhygoel, chymod, beige buffet. Pwy sy'n mwyn bita hwnna? Beige buffet, chymod, oer ych fi. So fi wedi nawr profi, chymod, bod na ffeiriad mewn eglwys rhyngwladol iawn. Amazing. Oedd e ddim just yn eglwys, oedd e'n ganolfan gelfyddydol hefyd yn doedd? So oedd ganolfan gymuned ynghlwm wrth yr eglwys, 3 llawr, lawr llawr oedd ystafelloedd ar gyfer Pilates, AA, pethau fel yna. A wedyn oedd 4 studio gelf, 1 studio cerddoriaeth, 2 fflat, nursery a caffe. So oedd yna'n amazing. A nath hwnna adael i fi blaguro ron ochr busnes, ochr wneud events. Oedd yna gwyl Telegraph Hill Festival bob mis Ebrill. Dim fi oedd yn rhedeg hwnna, ni oedd yn host o hwnna. So oedd hwnna'n amazing. Lot o bobl dros Llundain i gyd yn dod i berfformio. Oedd yn amazing. Nethon ni wneud cyngerddau diddorol. So yn yr ardal, oedd lot o gerddorion. Oedd yr ardal Telegraph Hill, tym yn bach yn debyg i Canton yn Gaerdydd. So oedd lot o bobl o'r orchestras gwahanol yn byw fyna. So ni'n gallu cael quartets bach diddorol. So oedd Catherine Edwards sydd yn organydd eitha enwog yn byw reit ar bwys yr eglwys. A o'n i ddim yn gwybod bod hi'n enwog. O'n i'n gwybod oedd hi'n dod o Cymru a wedi byw yng Ngogledd Cymru a bod hi'n chwarae piano. So un nadolig, oedd pianist ni ddim fyna, ddim yn gatio'r gyfer nadolig. A wedyn nhw, gallu ti ofyn i hi. O'n i ddim yn gwybod pwy oedd hi. So wes i, ffain. So wes i draw wrth i, a wedys i, Catherine, ni'n clywed bod chi'n gallu chwarae ar gyfer nadolig, a bod chi'n chwarae piano. A wedys i, chi'n moyn ymarfer tym bach? Neu ydych chi'n dysgu piano, athrawes piano chi? Neu fel o'n i siarad? A wedys i, na, dim athrawes piano. A meddwl, flipping neck, pwy yw on? Mae'n wedi gof, ydy'n gallu un beat ar y tro, chymod.
A wedyn droedd i ati fi, wedi hi, chi'n gwybod beth fi'n neud? Na. Ddylsyn ni wedi googlo hi, ond fi'n dwp fel na. Wel, hi yw prif organydd yr LSO. What an idiot. Hello. A wedi chwarae yr organ ar Star Wars. I know! Hi yw'r organ ar y theme music o Star Wars. Angharad. Come on. A fy'n yn gofyn, chi moyn practice i wneud yr Agnes Day? Chi moyn practice? Na i ddangos i chi. Mae gradd 4 dy fi. You know, I mean, what an idiot. Anyway, ddethon ni'n ffrindiau mawr. A lot o pianist o gwmpas. O'n i'n cael cyngerddau amazing. So dyna'n ffantastig. Is i 12 mlynedd amazing. Mae'n swnio'n anhygoel, a mae'r ffaith bod yr eglwys ynghlwm a pethau cymunedol, celfyddydol. Dyma'r ffordd dylen eglwysi ni yn capelu ni fod yn gweithredu mewn ffordd. Definitely, a beth sy'n dangos hynny yn obvious iawn yw oedd mailing list gyda ni e-bost ar gyfer yr eglwys, a oedd 300 o bobl ar hwnna. A oedd mailing list gyda ni ar gyfer stwff celfyddydol, ac oedd lleol, a 300 o bobl ar rhestr yna. So hynny yw, o'n i wedi cysylltu gyda'r un faint o bobl yn y gymuned ac oeddwn ni gyda cymuned eglwysig. Oedd yn union yr un peth. Dim yr un bobl, ond oedd egin i ni wedi rhannu yn y ddau le. Nawr, beth sydd falle mae'n rhaid i chi just derbyn yw nath tua 4 o'r bobl yna ddod yn rhan o'r gymuned eglwysig. Ond nath pawb gwerthfawrogi bod fi'n offeiriad plwyf i bawb. Ac oedd hynna'n cael ei ddangos, chymod, nes i wneud angladd ar gyfer nifer o bobl, fi'n siŵr bydd ddim wedi cael angladd yn yr eglwys, heblaw bod fi wedi wneud y cysylltiad yna. A chymod... Ond mae hwnna'n oreit. O, mae'n amazing. Ond mae jyst rhaid derbyn, sma nhw'n mynd i o reidrwydd mynd i ddod yn rhan o'r gymuned Cristnogol, hardcore. Na. So nhw'n mynd i. Falle, chymod, 20 mlynedd yn ôl, falle byddwn ni wedi meddwl byddai mwy. Ond maen nhw'n falch bod ti na, a maen nhw'n falch o dochr ysbrydol, maen nhw'n falch i gael sgwrs yn y parc gyda'r ci, ond so nhw'n chwilio i ddod bob di Sul. Na. O dyna fe. A mae hwnna'n oce. Mae hwnna'n oce. Yndi. You just got to accept it. Chymod. So, oedd e'n arti-fati iawn, ond hefyd yn gynulleid efo fi, oedd e'n dylotach na'r ardal, a oedd tua 50% gyda unstable immigration status. Right. Neu irregular immigration status. So oedd rhan o swydd fi yn mynd i frwydro yn erbyn yn y Home Office yn y llys. A oedd hwnna'n anodd iawn achos gallwn nhw fod wedi cael ei deporto os ti ddim yn wedi gwneud hynna. A mae'r Home Office yn gas ac yn gryf ac yn horrible. Ond diolch i ddew, bob tro nes i fyny'r llys, nes i wastad ennill. Ond oedd e'n galed, oedd e'n frwyd ar caled. Os oedd hwnna'n cadw fi'n grounded hefyd, so ddim gyd yn, concert a bach, oedd yna bethau anodd i weithio trwy hefyd. Felly, fi ysdi yno am 2 blynedd ar 10, wedys ti? 12 o blynyddoedd. Dwi ti ddim yno nawr. Na. Ti wedi gadael y ddinas fawr. Ydw. I fynd i'r ddinas lleia. I fynd i'r ddinas lleia. Felly, gwed wrthai am y daith honno? Well, so, nawr, mae hwn yn, felly mae hwn yn mynd i gynerfu pobl, ond fi y fath o berson, fi'n byw ble ydw i, a fi'n byw beth sydd yn fy nwylo. So, pryd o'n i yn Aberystwyth, o'n i'n caru Aberystwyth, ac o'n i ddim yn meddwl am fynd unrhyw le arall. A pryd o'n i yn Llundain, o'n i'n caru byw yn Llundain. O'n i'n gweld fy hunan ar ôl 2 mlynedd yn fath o Welsh Londoner, ac o'n i'n caru 10 o'i roi'n Llundain, ac o'n i ddim yn ystyried symud nôl i Gymru. O'n i ddim. Ond felly o'n i'n gwybod, o'n i ddim yn gallu byw yn Llundain am byth, achos mae'n ddinas bywiog sydd yn cymryd lot o egni. A yn 2020, nes i gael cancer yr ovaries, a cael mynd trwy 4 rownd o chemotherapy, ac yng nghanol hynny gyd nath yn fam farw yn sydyn ac yn annisgwyl. Ac yn ifanc, oedd hi'n 72. So,
A so oedd hwnna'n anodd, a o'n i hefyd yn mynd mewn i'r global pandemic. So es i trwy gyfnod aruthrol o anodd, a wedyn ges i un blwyddyn nôl yn y gwaith, yn gweithio'n eitha da, popeth yn mynd yn okay, a ges i wedyn cancr y fron, just blwyddyn yn hwyrach. Sut wyt ti'n dal i sefyll ar ôl hwnna i gyd? Wel, weithiau fi ddim, ti'n mwyd? Ond nath hwnna, o'n i'n zen iawn gyda ovarian cancer fi. Yeah. O'n i'n zen iawn, beth mae'r cancer yn dysgu fi am fywyd a, Ond gyda'r cancer y fron, o'n i'n pissed off. O'n i'n methu credu dim ond un blwyddyn oedd wedi mynd. Yeah. Bo fi ddim wedi cael lot o amser heb bod mewn strachach gyda cancer. Yeah. Mae'r ffordd o wella'r cancer yn ofnadwy dy gorff. A ti'n mynd i golli dy fronau, mae hwnna'n erchill. Mae'n erchill. Mae'r un mor wael a gael ar colli person fi'n meddwl. Yeah. A sdim lot o amser gyda ti i feddwl. Mae gen ti rhyw 6 wythnos sydd just ddim byd o gwbl. A mae fel horror film. Ti'n sain a papur i wneud rhywbeth ti ddim moyn wneud, ond does dim dewis gyda ti. A o'n i'n grac iawn. Ddim gyda Duw, ond just, how is this what's happening? Yeah. A o'n i ddim yn zen. O'n i ddim yn zen o gwbl. O'n i just yn pissed off, So es i trwy hynna 2022 mis Ionawr. Cael y llawdriniaeth. Nath y llawdriniaeth mynd tym bach yn wrong, so oedd cymleth dod a mwy o trauma. Nes i gael post-traumatic stress disorder oherwydd A o'n i'n grac. A honestly, o'n i'n brwydro. O'n i moyn mynd i dafarn. Honestly, o'n i moyn mynd i dafarn a rhywun yn gwythio fi'n rhywbeth, so o'n i'n gallu pansio nhw. O'n i moyn cael scrap masif. Yeah. A o'n i'n breuddwydio cael allwedd car a just scrape o ceir pob. O'n i'n mad. Nes i ddim wneud dim un o'r pethau me. Mor falch. Ond o'n i'n mor grac yn erbyn. Wel, beth oedd wedi digwydd i fi, ond hefyd misogyny a sexism yn y system, yn y health system. Mae fe'n ofnadw. Ac yn barbaric. A fi'n credu mewn camlynedd, fi'n gobeithio byddwn ni ddim yn iechau cancer y fron trwy wneud bilateral mastectomy. Fi wir gobeithio nid yna bydd y llwybr. So dyna'n awful. Awful. A ni ddim yn zen. O'n i'n grac. A fi wedi cael lot o therapi. A fi wedi cael EMDR therapy, sy'n therapi arbennig ble maen nhw'n siglo bysedd nhw a ti'n mynd mewn rhyw fath o reverie i wella'r post-traumatic stress disorder. Ac o'n i'n cynical iawn am hwnna am y 3 sesiwn gynta. Ond rhyw sut neglydd, so yn gwybod siwt, ond nath e wneud rhywbeth yn y 4th sesiwn a codi baich a codi dicter. Mas o sort of system fi. A o'n i'n teimlo'n stuck. O'n i'n teimlo, mae pob llythyr Nadolig, fi ddim yn sgwennu llythyr Nadolig, ond, here I am again, gyda rhyw fath o gancer, rhywbeth erchill yn digwydd, mam wedi marw. Sut ydw i'n gallu creu penod newydd yn bywyd fi, sydd ddim i wneud â cancer neu'r menopause, neu mam fi'n marw. O'n i'n teimlo'n stuck iawn. Ond fel y ffeirio, ti ddim yn gallu just gweud, wel, o dim lot o savings gyda fi, so ni ddim yn gallu gweud, a fi fyw yn, Ffrainc am flwyddyn. A ti ddim yn just gallu cael swydd unrhyw le, Ac o'n i'n meddwl, os gaf fi swydd arall, falle byddai'n mynd o'r frying pan i'r tân, Sorry sy'n teimlo'n stuck. A wedyn, un pnawn, a ni wedi blino, o'n i'n depleted. A un pnawn, ddes i mewn, a oedd housemate fi, Tracy, yn darllen y Church Times. A wedodd ti wedi gweld hwn ar y hysbys ar gyfer Ganon Bugeiliol yn Eglwys Nhŷ Ddewi, Eglwys Gydeidiol Nhŷ Ddewi. A wedodd si, wel, smod i byth wedi sôn am symud nôl i Gymru. Sa'n credu bod fi eisiau gweithio mewn Eglwys Gydeidiol. Sa'n credu. Ond tra o'n i'n gweud hwnna,
o'n i'n cael y bwm, bwm, bwm. Nawr fe wedys i, so Dew wedi siarad yn, bob 5 munud, ond mae yna adegau, the bwm, bwm, bwm. Yeah. Ac o'n i'n gweud, o na, ond o'n i'n teimlo butterflies. Ond nes i ddim wneud unrhyw beth. Diwrnod wedyn, nes i mewn, a oedd hi'n watching y teledu. Wys i, beth i'n edrych yna? Wrth i move to the country, escape to the country. Wys i, i ble maen nhw wedi mynd? Sir Benfro. So wys i, ti'n siarad gweud bod ti'n moyn i fi ymgeisio yma swydd yma? Ydw. So es i off a nes i lawr lwytho y pecyn ar gyfer y swydd. Ac o'n i'n meddwl, mae 24 tudalen, fi'n mynd i ffind o rhywbeth, no way. Yeah. Darllen nes i'r, amazing. Ac o'n i'n gwybod, o'r ein edna, it's mine. Yn union fel St Catherine's, o'n i'n gwybod, dim pwynt i unrhyw un arall ymgeisio enw fi sydd ar y job na. Yeah. Ond oedd e'n gweud, rwch ffôn i'r deion i gasgwr sanffurfiol. Ac o'n i'n meddwl, falle bydd hi'n horrible a byddai ddim eisiau mynd. Yeah. So ffones i, oedd hi'n lyflu. Yeah. So es i ymgeisio am y swydd. Nawr, o'n i wedi byw yng Ngheredigion am 10 mlynedd. Yeah. Ond unwaith o'n i wedi bod eisiau Benfro, 22 o flynyddoedd cyn, ar wyliau am wythnos. Sorry, o'n i wedi bod i Llangranog, ond, fel plentyn. So Ceredigion i hwnna o hyd. O, efe. So, okay. Yeah. So, ni ddim wedi bod eisiau Benfro. Unwaith i Nhŷ Ddewi. Yeah. Unwaith, 22 mlynedd yn ôl. So nawr o'n i'n mynd ar gyfer yr interview. Yeah. Oedd gen i ddim cof o beth oedd Nhŷ Ddewi. O'n i'n methu cofio. 22 flynedd wedi mynd, o'n i'n methu cofio. Yeah. O'n i'n cofio stryd eitha pert, o'n i ddim yn cofio. So gyrra ni'r holl ffordd, a waw, mae'n bell o Linden. I mean, ti'n cyrraedd Cyfyrddin, a mae'n dal lot i fynd. Oes, wir. A ti'n troi o hylffordd i'r dde, a mae'r hewl yn cilhau. A ti'n meddwl, wel, ble mae'r, y donkeys. Rhyw trac. So ni'n mynd a mynd a mynd. A wedyn ti'n cyrraedd Newgale, a mae'n anhygoel. A fi'n cofio, oedd y ddwy o'n i'n gweiddi, mae'n amazing. A wedyn, greidd ni Nhŷ Ddewi, parco'r car yn yr hotel. Dwi'n mas o'r car, a wedys i, no way ydw i'n gallu symud i bentre 6 stryd. No way ydw i'n gallu neud hwn. O'n i'n cael adwaith. No way. A wedi ddi, paid o bod yn stupid. Ni'n mynd i gael swper, ti'n mynd i fynd i gysgu, ti'n mynd i codi yn y bore, a ti'n mynd i weld sut ti'n teimlo. So, wnaethon ni'n neud hwnna. A gysgus i'n amazing, a fi ddim yn cysgu'n amazing. Gysgus i'n amazing, a ddyhunes i, o'n i'n teimlo fel diver, Olympic diver, o'n i'n mynd i gael y fedal air. O'n i'n gwybod, a mae falle bod yn swnio'n boastful, yn ymffrosgar, sa'n golygu hynny, ond o'n i jyst yn gwybod, fi yn y lle iawn. Ar yr amser iawn. Ie, o'n i jyst yn gwybod hynny bod, oedd popeth yn dod at ei gilydd, ac o'n i'n meddwl, hyd yn oed os fi ddim yn cael y swydd yma, mae Dyw yn trio dangos rhywbeth i fi. Fi fod fan hyn, hyd yn oed os fi ddim yn cael y swydd. Fi fod fan hyn. So gerddes i lawr, a beth o'n i'n licio oedd e yn neis i feddwl i ddod nôl i Gymru, oedd hwnna'n rhan ohono fe. Ond beth o'n i'n licio oedd ti'n gallu dod i ardal, i eglwys, sanctaidd, ysbrydol, a thin place fel maen nhw'n gweud. Yn y draddodiad Geltaidd, gyda ochr plwyfol, offeiriad plwyf ydw i, dyna beth fi'n hoffi wneud. Ochr plwyfol, ond hefyd, oherwydd y phererinion, ochr rhyngwladol, anhygoel. A ddim yn ei fod yn dda bod fi yn Gymraeg iawn, yn medru siarad Cymraeg yn rhugl, ddim wedi colli'r Gymraeg gyda 23 mlynedd yn Llundain. Ond hefyd, fi'n gallu siarad Ffrangeg, tym bach o Sbeineg, fi di bod dros y lle, fi di gweld y byd, a mae'r byd yn dod i Nhŷ Ddewi. Ti ddim, falle bod yn anghysbell ma fe, ond ar ffordd arall, ti ar draffodd ysbrydolrwydd. Mae'n amazing. Mae gymaint o bobl yn dod fyna. 300,000 o bobl bob blwyddyn. Ti ar draffordd, phererinion. Mae'n amazing. Ac o'n i'n gallu gweld hwnna, a mae'n mwy amazing tra bod fi wedi bod yna, ond o'n i'n gallu gweld hwnna o'r cychwyn cyntaf. So ges i'r cyfweliad, oedd e'n really hir, 9 gloch y bore nes 4 gloch y pnawn. Beth? I know. Ac o'n i'n knackered, chymod,
trio bod yn siarp trwy'r dydd, you know, angen fel siesta bach arna fi tua 2 gloch. Ond o'n i'n gwybod, falle fi ddim yn mynd i gael y swydd yma, falle ddim, ond fi fod fan hyn, you know, fi fod fan hyn. Yeah. A o'n i'n ffrindiau mawr gyda Lyn Lewis Davies, pryd o'n i'n byw yn Aberystwyth. Ffrindiau mawr. Ond pryd o'n i'n Llundain, gollon ni cysylltiad, a nes i ddim cadw mewn cysylltiad gyda fe. A pryd o'n i'n dost, nath Lyn ffind o mas o'n i'n dost, a nath e cysylltia fi, a gweud, wyt ti moyn cael Zoom misol, tra bod ti off gwaith a phethau. A gethon ni'r Zooms yma, am tua 6 mis. Awr ar y Zoom, yn siarad am diwynyddiaeth, bywyd, chybod, pob beth o bethau. Dyn deallusol ffraith, doeth. Ond oedd e fel cwrs gloi o iaith. So erbyn i fi, a wedyn nath e farw, a wedyn nes i ymgeisio mewn swydd, tua 6 wythnos yn hwyrach. A o'n i yn yr eglwys Gadeiriol, a ni wir yn gallu teimlo ysbryd Lyn yn dweud, go for it! Wow. O'n i wir yn gallu teimlo hwnna, ac o'n i'n gwybod unrhyw, chymod, o'n i ddim yn bitysgar o gwbl am bwyt i lefel Cymraeg fi'n unrhyw beth fel yna, o'n i'n teimlo, fi'n gallu neud hwn. Fi'n gallu neud hwn. A mae gen i'r personoliaeth sy'n gallu bod yn faithful iawn i'r plwyf. Fi'n gallu neud hwnna. Fi'n gallu cael perthynas dwfn gyda'r plwyf. Ond mae gen i ochr sy'n mynd i ddelio gyda phererinion a'r man cysylltiadau profound ond maen nhw'n gyflym. Fi'n gallu neud y ddau beth yna. A dyma nhw'n cynnig y swydd i fi. Ti wedi bod yn y swydd ers dechrau'r flwyddyn. Mis Chwefror. A sut mae'n mynd hyd yn hyn? Wel, oedd e'n galed i symud. Oedd e'n rhwyg i symud. Ac o'n i'n hiraethu am hen fywyd fi. A ti'n dechrau bywyd newydd, a mae angen i ti brosesu beth ti wedi gadael, ond ti'n gorfod wneud nhw ar y cyd sydd yn anodd. Oedd e'n oer, oedd e'n glawio. Mae tŷ ni'n eitha hen, mae'r ffenestri'n siglo, o'n i yn y gwely gyda pyjamas a jumper a bed socks a hot water bottle, gyda dal yn rhewi. Croeso i'n byd ni. Oedd e'n bach yn brutal ar y dechrau, a na pam fi wedi bod yn meddwl am ddechreuad bywyd fi yn Llundain, achos oedd yna'n helpful i meddwl, o ti ddim yn hapus ar y dechrau. Mae transitions yn anodd. Ac o'n i'n teimlo fel, chymod, rhywun oedd wedi, o'n i'n teimlo fel fi wedi, chymod, emigrato. O'n i'n teimlo hwnna. A beth yw, chymod, sut chi'n gallu sort of delio gyda hwnna. Ac o'n i'n berson estron, ond ddim yn estron. O Gymru, ond ddim o Sir Benfro. Yn offeiriad yn yr eglwys Anglicanaidd, ond ddim yr eglwys yng Nghymru. Yn offeiriad gyda ochr Gatholig, ond ddim wedi gweithio mewn eglwys Gadeiriol. Fi byth wedi canu'r gwasanaeth er enghraifft. So oedd yn galed. 8 wythnos gyntaf yn galed. A plus o'n i wedi bod yn vicar plwyf, deon ardal, eitha, quote unquote pwysig. A wedyn o'n i just Ganon Bugeiliol y trydydd ar y tîm. Oedd hwnna'n leader from the second chair, third chair, fourth chair. Wel, i rywun sy'n bach yn bolsi fel fi, as a bit of an, rai fi cyfarwyddo gyda hwnna. So oedd yn anodd 6 wythnos gynta. Ond wedyn wnaethon ni ddechrau troi cornel. A ffindo rhythm deall sut oedd y system yn gweithio, gwella fy Nghymraeg, chos di byth wedi cynnal gwasanaeth trwy Gymraeg, byth wedi wneud y liturgyn Gymraeg, a mae yna eiriau eitha mawr buddugoliaethus. Tro cyntaf nes i ddod a nes i really baglu dros yna. Chymo, ond nawr fi'n gallu gweud cwrdd a lot o bobl lyflu, cwrdd a lot o bobl lyflu o Gymru, o Sir Benfro, hefyd pobl o dros y byd i gyd. Mae'r afordir yn anhygoel. Fi'n gallu cerdded i'r afordir mewn 10 munud o TV. Fi'n mas yn y wlad 5 munud o TV. Mae'r adar fyna fi'n massive bird watcher. Caru hwnna. Mae ci fi'n hapus iawn. A fi wedi cael profiadau dwfn ysbrydol iawn, achos
tra bod phererinion yn dod i'r eglwys gadeiriol, maen nhw moyn sgwrs dwfn. Fi'n cael hefyd, show mychbynions, mae hwnna'n hefyd yn bodoli, ond mae pobl yn dod, maen nhw wedi dod ar bererindod, maen nhw'n agored i sgwrs, i rhywbeth dwfn. A mae hwnna'n wych, a fi'n mynd ar bererindod o leia unwaith y mis, just bererindod bach, ond chi'n sgwrsio wrth gerdded, neu ddim, weithiau chi'n jyst yn dawel. Mae'r gerddoriaeth yn anhygoel yn yr eglwys gadeiriol a cerddoriaeth organ a'r cwr, amazing. So fi wedi cael bydd mas o hwnna. Ond hefyd, mae wedi bod yn amser i fi gallu iachau mwy hefyd, oherwydd sgen i ddim pwysau bod yn ficer. Mae tym bach fel mynd o fod yn brif athrawes ysgol bach wledig i fod yn bennaeth adran mewn ysgol mwy. Nid fi sy'n gyda popeth. Mae gen i just darn, a mae'r darn yn manageable. So fi'n mwynhau loads, fi'n mwynhau lot, a fi'n teimlo bod bywyd ysbrydol fi wedi dyfynhau ac agor mas. A fi wir yn hapus. Fi wir yn hapus i fod na. A fi'n gwerthfawrogi yn fawr iawn bod fi wedi teimlo'n stuck ac ar diwedd y daith. A wedyn nath rhywbeth da, dim cancer, dim y menopause, dim marwolaeth ma, mae rhywbeth da iawn dod â cyfnod newydd. A wy'n byw jyst gyferbyn yr eglwys gadeiriol a mae yna hewl Cwickwel Hill yn mynd lan i'r dre ac wrth i ti gyrraedd top o'r hewl, mae yna tŷ a enw'r tŷ yw Pen y Daith a'r tŷ nesaf yw Bwthyn y Bardd. A fi'n meddwl amdano ti bob tro fi'n gweld y ddau di yna. A fi'n meddwl, oedd hwn yn ben un taith, ond yn ddechreuad amazing i daith arall. A dyna beth yw bywyd mewn ffordd. Chi'n gorffen rhywbeth a dechrau rhywbeth newydd. Y daith. A chi'n ail ffurfio fel person. Achos enghraifft, oedd e'n benderfyniad wrth ddod nôl i Gymru, o'n i wedi bod yn, Reverend Sheridan am 15 mlynedd, ydw i'n i ddod nôl a bod yn parchedig Angharad solo, neu ydw i'n i fod yn Sheridan Angharad, Llonceg, ydw i'n i ddefnyddio'r ddau enw fel oeddwn ni o'r blaen. Oedd yna'r benderfyniad, pwy ydw i mynd i fod? Wy'n berson sydd wedi falle mynd yn fwy ddynesig achos wedi byw yn Llundain, ond nawr fi'n mynd i dod mas a ochr mwy gwledig fi. Mae'n amazing. Dwi mor falch i glywed y stori di. Dwi mor falch dy fod ti wedi cyrraedd Nhŷ Ddewi, a dwi'n siŵr bod Nhŷ Ddewi yn falch bod ti wedi cyrraedd hefyd. Ond mae just, fel ti'n gweud, rhan o'r daith yw e. Hir y parhaid y daith, a dal i fod ar dy bererindod. Diolch. Sheridan Angharad James, y llond pen o enw, diolch am dy gwmni di. Pleser. Wel, dyna ni wedi cael treulio awr ddifyr yng Nghwmni Angharad. Dwi wastad yn mwynhau treulio amser gyda hi. Dwi'n edmygus llwyr o'r ffordd y mae hi'n cymhwyso i ffydd hi, yn ddyddiol i'w bywyd hi, ac yn clywed Duw yn siarad â hi, ac yn gristion o arddeliad, allai ddim dychmygu neb i fod yn well, fel Ganon Bugeiliol i'r plwy a phererinion yn Nhŷ Ddewi. Dwi'n gobeithio falle bod hynny wedi codi chwant arnoch chi falle i fynd ar bererindod ti a Nhŷ Ddewi ac y gewch chi groeso, dwi'n sicr, yng Nghwmni Angharad. Ac os chi wedi mwynhau yr rhifyn hwn o'r Cwmni Bach, yna dwedwch wrth bobl eraill amdano ni. Ac wrth gwrs, mae yna nifer o bobl wedi ymuno gyda ni dros y misoedd diwetha i fod yn rhan o'r Cwmni Bach. Tan y tro nesaf felly, pob hwyl.